Mizimu yonyansa. Angochimwirabe. Chimwira, chimwira, chimwira. Chimwirabe. Chimwira, chimwira, chimwira. Angochimwirabe. Ilipo yambiri ndinso yopezeka m'malo osiyanasiyana, poti kummera mpoyamba ya saizi yawo ilipo, ku pulaimale nako iliko, ku sekondale ndinso ku koleji nako iliko yonyansa mizimu. Kunsika mboma ndinso ku tchalitchi yalowanso mizimu yonyansa. Onani akummera mpoyamba ana si mwano waketu, ati ku sukulu wopanda yakamba ndalama sangapite. Kutukwana ndi ntchito ya usiku ndiyo mbali imodzi ya khalidwe lawo, kutsimikiza kuti mizimu yonyansa yavuta. Akupulaimale, koleji yawo njongofanana ndi akusekondale, poti Mulungu samudziwa, koma WhatsApp, Facebook, Twitter ya auchubu kaya zina akumati magugu awa ndiye fees kuwapatsa ayichita phwando, ndinso aphunzitsi awo ntchito ayimva kuwawa kamba ka iwo. Ana a mizimu yonyansa awo. Ati wanzeru mwana akondweretsa makolo, koma wamwano afe ndithu. Tinayenera imfa kamba ka yonyansa mizimu ili mwa ife. Azibambo ena ali ndi yosefukira mizimu, poti makofi ngati masamba sachedwetsa kwa mkazi wawo. Usachite chigololo, koma yawo mizimu iwalamula kuicho. Kusamala pakhomo ayi ndi yakale mbiri. Ankatanthauzanji mphambe kuti udzasiya makolo ako? Kodi mundiyankhe inu azibambo aliuma ndi nkhwidzi osaopa na malenga. Nawonso amayi alipo ochezera kulongolola usiku wonse. Kodi mese Mulungu anati mukondane ndinso kulemekezana? Ndaona zonyansa mizimu kwa amayi awo, kuvala zovala ngati wavala mwana, pena kulakalaka kuyenda bunobuno. Mizimu yonyansa ndiyo yavuta. Musakambetu za m'makoleji a dziko lapansi, kuli ambiri maphunziro. Malekitchala akenso otsogolera maphunziro apaderawa adafuwa kale nayo yonyansa mizimu. Ena kuphunzira kwambiri kunawachititsa misala, poti adayiwala Mulungu. Lero ati koma ufulu, ufulu uti wosalemekeza Mulungu? Analipo ambiri a mizimu yonyansa anapeza matsoka. Kumbukani Yudasi anapereka Yesu kenako nkudzipha yekha. Nayenso Gehazi, kumbukani, atanama anapeza tsoka. Naye Samisoni potenga Delila anazionatu. Amunoni atanyengedwa nawo wa Jonadabu wonyansa mzimu anazionanso paja. Nanga Abisalomu bwa? Osayiwala Jowabu, Solomonzi sikumanda. Naye Loti mkazi posamvera cha mchere chulo anasandukadi. Mizimu yonyansa ndiyosafunika pa moyo wanu. Petulo unamulowa koma anaukana polapa. Naye Davide paja ataona kung'anima kwa wamwini mkazi mtima wake unalumpha. Ndasekanso nditamva anachita wa Potifala mkazi. Naye Saulo zinakoma bwanji ng'ombe ndi nkhosa za ku Amerikayi potenga zina atauzidwa aononge zonse? Ndiyo mphamvu ya wonyansa mzimu. Ndaona Ahabu kusilira wa Naboti munda, mchifukwa mu ubongo ndi mu maganizo mwake inachinyirika yonyansa mizimu. Naye Jezebeli mkazi wake anakonza zosowetsa Naboti. Nchifukwa chani Mulungu akulankhula ndi inu nokha Amose? Inadzadza mwakola ndi Datani yawo ya nsanje mizimu yonyansa. Ndaona tikapanda kusamala tithera mchipululu kamba ka yonyansa mizimu. Yachulukiranji mizimu yonyansa pa dziko? Anapita kuti atumiki ozikhuthula kuchotsa izo pakati pathu? Zitalikitseni ku mizimu iyi yonyansa. Mverani zoyera, olani zokongola pamaso pa Namalenga, ndinso yankhulani mwa uzimu. Fatsani pozukuta lanu Baibulo, imbani za matamando pokweza iye. Tembenuzani mtima wanu nutsukidwe, ndipo udzayeretsedwa ngati matalala, poti mizimu yonyansa ndiyo yavuta pa dziko lapansi. Mizimu yonyansa. Chimwira, chimwira, chimwira. Chimwira, chimwira, chimwira. Chimwira, chimwira, chimwira. Osafuna kulapa.